La verdad que sí, igual nosotros creíamos que íbamos a estar mejor, pero bueno, nos llevamos la gran sorpresa de que no estamos tan bien, pero para septiembre creo que vamos a estar mejor. En septiembre la gran revancha, porque van a ir de vuelta a Brasil a ver cómo está el rendimiento de ustedes para dentro de algunos meses. Sí, sí, la gran revancha y aparte vamos a llevar dos equipos, uno sub-21 y uno mayores, y ahí creo que vamos a ser más fuertes y vamos a lograr traer un primero, segundo, tercer lugar, alguna medalla. ¿Cómo fue la experiencia en Londrina? Veíamos videos, veíamos fotos del lugar, un lugar realmente hermoso allí en el lago. ¿Qué te pareció ir a Brasil, competir allá? Y me pareció muy lindo, la verdad, yo tenía un problema con la frontera, pero bueno, igual pude cruzar, así que estoy contento. Y no, el club era muy hermoso, la verdad, vos mirabas para alrededor de la laguna, estaba lleno de mansiones, todo muy lindo, la verdad, muy buena experiencia. Nicolás, vamos a hablar con vos acerca de lo que fue para vos la experiencia de vida en Brasil, cómo fue el viaje, cómo fue la estadía allá. Bueno, para mí fue mucho más de lo que esperaba porque hace apenas un año que empecé a jugar kayak polo y la experiencia de ir a competir a Brasil me pareció positiva para mí. Por lo menos yo no iba con muchas más expectativas que jugar seguido y en todos los partidos por lo menos pude jugar. Además la experiencia de conocer Brasil, yo nunca había salido del país, fue una linda experiencia. ¿Por qué kayak polo? ¿Qué te gusta de la actividad? Me parece muy completo, remar y aparte es original. Nicolás, ¿qué te parecieron los equipos brasileños? Y te pregunto, como le preguntaba Juan Pablo, ¿se ven muy lejos de ellos a nivel deportivo? No, me parece que tienen una estructura más sólida nomás, más continuidad en la práctica, entonces ahí es donde nos superaron. Se veía su experiencia. ¿Con ganas de volver en septiembre a la revancha también como Juan Pablo? Muchas, muchas. Alexis, vamos a hablar con vos también, Alexis, a ver cómo fue tu experiencia, cómo la viviste. Y yo la viví muy bien, me tocó ser el capitán del equipo, eso me llenó de orgullo. Entrené mucho para esto y bueno, la verdad estuvo muy bueno. ¿Por qué capitán del equipo? Y te pregunto, ¿el capitán qué función tiene? ¿Es hablar dentro de la cancha o cumple alguna función también deportiva? El capitán del equipo cumple la función en dirigir adentro de la cancha, ya que el técnico está muy lejos. Dirigir, hacer los cambios, mandar un poco dentro de la cancha. Manejar un poco. ¿Cuánto hace que vos jugás al kayak polo? Hace 3 años empecé. ¿Sos el de más experiencia junto con Daniel y con Sergio? No tanta experiencia como ellos dos, pero sí, tengo bastante experiencia. Bueno, a nivel deportivo, ¿cuál fue el partido que más destacaste? Porque si bien perdieron muchos, esa fue la realidad, algunos también han ganado por alguna diferencia mínima, ¿no? Sí, la verdad que los partidos fueron difíciles. Después, a medida que fuimos jugando, fuimos elevando nuestro nivel, mejor juego, fuimos haciendo más pases, mejor la defensa, fuimos armando mejor el juego y ahí pudimos sacar diferencia. Nos queda también Sergio Jacquemin, Sergio el más experimentado del equipo, no por años, sino por la experiencia tuya también en cuanto al deporte, ¿no? Sí, en realidad el más experimentado de todos es el alma mater de esto, que es Daniel Dreyer, sí. Nuestro mentor e impulsor de todo esto, ¿no? Los chicos aprendieron a remar con nosotros, pero fue Daniel el que impulsó toda esta actividad acá en Escobar, y transformando Escobar hoy en un centro de desarrollo del polo en Argentina. Además no hay muchas localidades, tampoco muchos países que jueguen kayak polo. Lo tenemos en Argentina con ustedes y además en el partido de Escobar, que es muy positivo, ¿no? Que se haya desarrollado acá en Escobar es algo fantástico. En la Argentina se está jugando en Ezeiza, acá en Buenos Aires, con el apoyo del CENART, en Necochea, en Chascomús, y hay otro lugar en Santa Fe que también se está desarrollando, que ojalá tengan una buena actividad en el futuro como para poder nosotros tener la continuidad que nos está faltando, ¿no? Que bien marcaban los chicos, la diferencia más importante con Brasil, entre Brasil y Argentina, es que Brasil tiene la capacidad de darle continuidad a sus jugadores, y sobre todo apoyarlos, ¿no? En Brasil están teniendo un apoyo interesante. A vos te asombraba, me comentabas días atrás, no tanto en lo deportivo, sino la convivencia con la gente de Brasil, el buen trato, el respeto hacia la Argentina, ¿no? Sí, nos llamó poderosamente la atención. Fuimos a una ciudad que tiene 500.000 habitantes, es una ciudad comparable con La Plata, por ejemplo. Sí. Nos sorprendió gratísimamente la atención que tuvieron para con nosotros, para con los chicos, pendientes en todo momento de lo que necesitábamos, en ayudarnos, un nivel de camaradería que admirable, te llena de orgullo, ¿no? Y hay
una cosa que uno lo ve en los videos que están comentados en YouTube, por ejemplo, donde resaltan constantemente nuestros hermanos argentinos. Eso era, te ponía la piel de gallina, ¿viste? Pensar que nosotros vamos ahí como para aprender y ellos tremendamente orgullosos de que nosotros los vayamos a visitar.